De fënneften Oktober moies op rtl, do wou de Minister Claude Meisch Invité war a wou hie jo schonn e puer Deeg virdrun am Wort ugedeit huet, datt een eppes misst maachen, fir datt d'Lëtzebuerger Sprooch op europäeschem Niveau als eng national Sprooch géif unerkannt huet. Mee ech muss soen, rtl muss oppassen, ween se wat um Radio soe loossen, well Wann d'Leit, déi am Auto fueren, esou eppes héieren, do kann emol en Accident geschéien. An duerfir, ech muss soen, ech luch doheem am Bett, mir ass du Gott sei Dank näischt geschitt. Mee de Claude Meisch huet gesot, moies 10 op 8, Mir ass opgefall, dass mir eigentlech déi eenzeg Nationalsprooch sinn um europäesche Plang, déi net offiziell als EU-Sprooch unerkannt ass. Also am Joer 2016 am Oktober fält dem Claude Meisch dat op. An dobäi ass dat en Thema, ech wëll Iech emol soen, mir hunn et schonn dräimol an de Wahlprogrammen, dat ass elo scho bal 15 Joer, wou mir et an eise Wahlprogramme stoen hunn. Mir hunn an allen Debatten an der Chamber, wou et ëm eis Sprooch gaangen ass, hu mer déi Unerkennung op europäeschem Niveau verlaangt. Mir hunn et op eise Kongressen, mir hunn et op Artikele verlaangt. Souguer wéi de President vum Europaparlament, de Schulz, hei am Parlament war, konnt all Partei eng Fro stellen. An eis Partei, de Fernand Kartheiser huet d'Fro gestallt, huet de President vum Europaparlament gefrot, an de Claude Meisch war och deemools schonn am Sall, wat net nogelauschtert hunn, firwat datt d'Lëtzebuerger Sprooch net als eng europäesch Sprooch unerkannt ass. An mir wussten zwar d'Äntwert, well mer déi europäesch Traitéen kennen, mee mir hu se provokativ gefrot an de Schulz konnt och nëmmen äntweren, ma et ass, well d'Lëtzebuerger Regierung nach net gefrot huet, fir se unerkannt ze kréien. A lo ass de Claude Meisch selwer an der Regierung a lo fält him bemol op, datt hien elo eréischt dat festgestallt huet.